Oh, shegbe, shegbe, my people, my people, make una come hear wetin Yul Edochie do to Queen May again. What a shame and disgrace. Like Yul Edochie, even when you know say you don lost this fight, why can't you just submit and say, "Ah, Queen May, I know say you don win this fight"? Why? Your pride no let you do am. Juju Ekwensu dey deceive you, you dey happy. You dey happy dey go. Guys, how many of you noticed that since 2 days, Yul Edochie has not posted anything? No be play o, no be moi moi o, no be beans o, no be say Yul Edochie dey okay now, e no post something o. My people, make una come hear the latest one wey e land for our table. Make una come hear the news wey we dey hear now, my people, wey e make Yul Edochie never post anything since 2 days. Yul Edochie is passing through a lot. Yul Edochie is passing through so many things wey e be say so many people no know. Even Yul Edochie himself dey lie to himself. You see, when you are lying to yourself, na that one na just come worst pass for everything. When you are lying to yourself, pretending that everything is okay, and you know deep down you that nothing is fine. You know deep down you that you are going gradually. You know deep down you that, ah, this fight, I don lost am. I don fail. The other opponent don win me, but you are still deceiving yourself that nothing dey happen. The thing wey e come kpai person reach am, e no dey. Good morning, good afternoon, good evening. Depends on the time you're going to come across this video. May God bless you all for your love and support. I want you guys to know that I love you guys so much. Keep on supporting me as you support me. God Almighty will also send you guys helper in Jesus' name. Amen. My people, my people. Even this thing wey I hear so, e even dey hard me to talk come out for mouth. Yul Edochie shamelessly, hope una dey hear me. Yul Edochie shamelessly begged Queen May for money. My people, what a shame. Hi. Even Yul Edochie shame dey shame me. Yul Edochie shame dey shame me. Dem say Judy Austin and Yul Edochie dey beg money dey go. Wetin happen? As I dey talk to una now, Yul Edochie car don break down. Yul Edochie no see money take repair the car. Many things just dey happen. Yul Edochie no see person beg. Una know say sometimes when you are just too good, then people will take you for granted. Sometimes when you are a nice person, people go see you as person wey no know wetin you dey do. Abi na babalawo place dem for come still tell dem say make dem bring money wey Queen May give dem. Me, I no understand say Yul Edochie go get mind dey send Queen May message say im dey beg am for money. Like, make una see the time when Yul Edochie dey with Queen May, and make una see now when Yul Edochie dey with Judy Austin, before and after. Aye, Yul Edochie, you are gone. How could you stoop so low to beg Queen May for money? You wey dey call yourself Odogwu. You wey pride wan finish. Because of wetin people wan talk, or because of wetin people go talk, you are giving yourself unnecessary drama. You are giving yourself unnecessary things, of which is very bad. Yul Edochie, submit. You don lost this fight. Just submit. Raise your hand up, say, "Ah, I no go fight again." Do it, guy. Do it, my brother. Like, do it. Jack, how long are you going to continue like this? Look at the, you get mind take dey write Queen May say make she abeg. That if na only this one she do for you, that you need money. Make she, if na borrow, make she borrow. Like, how you take expect say Queen May go give you? Do not push a good person. Person wey e dey loyal to you, wey e dey good to you, never you push him or her. Because when that person go turn him back against you, you go regret am. Yul Edochie, Queen May don turn her back against you. and nothing can change it anymore. She don move on with her life. She be good woman. We all dey talk say, ah, why be say Queen May no block you? She be good woman because she know say una get children together. Something fit dey happen tomorrow wey be say she need to call you as the father. Something fit dey happen tomorrow wey be say, or get wetin you wan do with your children, wey be say you need to call their mother. So Queen May na good woman, because if na some women, they will block you and turn the children against you, make the children not to see you as a good person. But yet, upon all, na you dey even dey call the children, dey talk bad about their mother to them. Queen May has never done such thing. Shame let you write Queen May message, dey beg her for money, say na so your car spoil, na so this, you wan do this, na so make she, even if she no dash you, make she borrow you. How you dey expect say she go give you? What about your Ijele Odogun? What about your Akpakpenugu, your Ekwesu? She no see money give you. Hungry go mama una, eh? Hell. Hungry go mama una, eh? You go shook hand for eye, you no go see tears. Hungry go show you, eh, my brother. In fact, hungry don start to dey show you. E don start o. Because wetin person sow, na person dey reap. Wetin you sow, na you dey reap so, my brother. Na you dey reap o. I'm sorry. I'm sorry to say. Even me, I no go give you. God, I reject this kind of life. But if I were in the shoe of Queen May, I will never. In fact, the kind message wey I go send return give you back, e go be back to sender. Yes, so e go be back to sender o. If you close eye, one eye do me something, me, I go close the two take do you back. If you close eye do me something, I go close the two take do you back. You close one eye, open one eye, take do Queen May something. Now she close the two, take dey pay you. But in fact, she no even dey pay you back, because if na some women, wetin dem for don use your eye see, Yul Edochie? Wetin dem for don use your eye see? Because if you really see Queen May, you and your family really see Queen May finish. Una really see am finish. If you still fit get mind to beg Queen May for money, because you think say she still be the Queen May wey you, she still be the Mary wey you know before. My brother, I don't know why you no dey see the handwriting for wall. I don't know. See, why you no dey see am say Queen May don leave you long time. Queen May no be the woman wey you know before again. Queen May is no longer the woman wey you know about 3 years ago sef, no be even when you marry her. My brother, Zukwanike, leave this woman alone. Na you talk am say nobody fit tell anybody how the person wan take use his or her money. Allow Queen May to flex her life. No fit say because say she dey live life like this, say she get money well well. If you ask her, she no go give you. Zukwanike, go your own. God bless you all, my people. Una do well for una love and support. Please don't forget to share, like, leave your opinion in the comment section. Subscribe if you haven't, and follow me on my Facebook page. See you guys on my next video. Bye bye.